Witam Was na kanale Beauty Tematy Beaty. Jeśli chcecie oglądnąć kalendarz adwentowy z tanią, sztuczną biżuterią z edycji 2024 od Sinsay, to serdecznie zapraszam. Udało mi się kupić ten kalendarz zeszłoroczny. W tym roku było jeszcze kilka tych kalendarzy, wystawili je widocznie, te, które się nie sprzedały. I po prostu stwierdziłam, że go kupię, bo w tamtym roku się na niego nie załapałam. Gdzieś jakoś to tak szybko się uwinęli z tymi kalendarzami, że po prostu nie zdążyłam kupić. I widocznie im jeszcze zostało kilka z tak zwaną złotą, w cudzysłowie, biżuterią, ponieważ tutaj będziemy mieli ten kalendarz właśnie złoty, bo jak widać srebrny i ten multikolor się wyprzedały całkowicie. W tej chwili już nie widzę tego kalendarza na stronie Sinsay, natomiast są już nowe kalendarze, też je zamówiłam. Jak przyjdą, to myślę, że je otworzymy i zobaczymy, co tam wymyślili na ten rok. A na razie, jak macie oczywiście ochotę, to możecie ze mną oglądać ten kalendarz. Natomiast ja tutaj już sobie go trochę, tak wiecie, przygotowałam, żeby trochę sprawniej to poszło, bo nie wszyscy chcą to tak, jak tak wydzieram bardzo. I tu mam już jedyneczkę. I w jedynce mamy takie oto klasyczne, sztuczne perełki. Małe, raczej małe jak widać, zapinane tutaj na wkrętkę, na wkrętki. No to wiadomo, taka klasyka i na co dzień i od święta, także fajnie, jeśli o to chodzi. A tak na marginesie, kalendarz ten kosztował mnie 39,99 zł. Dwójka tutaj. I w dwójce mamy takie oto dwa pierścionki. Jeden z takim oczkiem, białą cyrkonią, a druga to taka klasyczna obrączka bez żadnych dodatkowych tutaj zdobień. Rozmiarówka bardzo mała, bo proszę zobaczyć, tutaj mam z takiej innej edycji, ale to też jest właśnie z Sinsaya. I to jest regulowany pierścionek, więc można go sobie nosić. Natomiast te nie są regulowane, one są bardzo małe, więc mniej więcej tak się by prezentowały. Ale malutkie to są rozmiary. I to szkoda właśnie, bo to są no po prostu są to na ściśle określony rozmiar palucha. Paluszka. Palca. Dobra, trójka. Trójka tu. Miało iść sprawnie, a dalej nie idzie. A to troszkę też trzeba uważać przy tych biżuteriach, żeby tam nie uszkodzić, bo to wszystko jest bardzo delikatne. Tutaj się trzyma jeszcze. No i tutaj ja będę musiała chyba to rozplątać, także pozwólcie, że to zrobię poza kadrem, bo to jest tego trochę tutaj, a nie chciałabym tego uszkodzić, więc muszę się tu wspomagać różnymi przyrządami. Wygląda mi na to, że to będzie chyba łańcuszek, bo dosyć długi jest. O, zobaczcie, co takiego. Taki zwykły łańcuszek zapinany tutaj na karabinczyk.
i zwykłe takie koluszka, bez żadnych tutaj ozdóbek, czyli po prostu łańcuszek taki i będziemy do niego prawdopodobnie szukać zawieszki. Była 3, a teraz 4. I gdzie ona się tu skrywa? 4 znowu nie można było znaleźć. No, tu na samym dole. O, i nie trzeba było długo czekać. Mamy już zawieszkę. Zawieszka takie kółeczko z cyrkoniami. O, zobaczcie. Bardzo ładne. 5. Tutaj na boku. I zobaczymy, co tutaj jest w 5. Bo tutaj też coś takiego łańcuszkowego, ale nie wiem, czy to łańcuszek, czy to będzie raczej bransoletka. Może być bransoletka, ale nie wiem, zobaczymy zaraz. Jak tylko uda mi się folijkę rozedrzeć. Jest. I wygląda mi, że tak, że to jest bransoletka. Już momencik, już Wam pokazuję. O, po rozplątaniu okazuje się, że jest to taka oto bransoletka. Taka też delikatna, tutaj z takim przedłużaczem. I tutaj jest, tu mi się folia przykleiła do paznokcia, fajnie. No, takie niespodzianki. A tutaj jest też zapinana na karabinczyk. Była 5. I szukamy 6. 6 tu. I już patrzcie, co tutaj jest. Całkiem fajna sprawa. Kolczyki. Para kolczyków, gwiazdeczki z cyrkoniami. Zapinane tutaj na taki sztyft, ale taki przekładany przez ucho. I tutaj są te ograniczniki, żeby nie spadły, żeby nie zgubić kolczyków, ale gwiazdeczki bardzo ładne są. No i tu mamy już trochę klimat świąteczny. 7. Tutaj. I w 7 mamy zawieszkę taką w kształcie kokardki. Coś takiego. Zawieszka. 8. Gdzie jest 8? Tutaj. I już Wam zdradzam, co jest. Znowu pierścionek. Tym razem taki. I on ma tutaj taka jakby obrączka, ale z takimi oto cyrkoniami. 4 cyrkonie. Coś takiego. O. Można zobaczyć. Tak jak mówię, bardzo mała rozmiarówka. To jest chyba SK. 9. Tutaj.
I tutaj mamy do tej zawieszki mamy kolczyki, kokardki. One się poprzekręcały. Kolczyki, kokardki w sztyftach. No to można powiedzieć też taki akcent świąteczny, bo kokardki nam się właśnie, tak jak tutaj, kojarzą głównie ze świętami. Więc dobrze. I idziemy do dziesiątki. Gdzie mamy dziesiątkę? Tu. Dobra. I w dziesiątce mamy kolejną zawieszkę. Tym razem jest to zawieszka w kształcie takiej złotej kulki. Kulka. Jedenaście. Tutaj. No i tutaj mamy taką obrączkę, może też tak ubiorę na palca, żeby Wam pokazać, ale całą taką z brokatu jakby. Taka grubsza obrączka brokatowa, bardzo ładna. Ładnie to wygląda. Tak srebrzyście. Niby złote, a tutaj srebro się trafiło. Ze względu na oczywiście ten brokat. No dobrze. I to była 11, 12. Szukamy 12. Tutaj. I to już jest połowa kalendarza. I tutaj mamy takie bardzo malutkie serduszka, kolczyki. Kolczyki wkrętki, ale takie naprawdę mini serduszka. O, takie wkrętki. Trzynaście. Tutaj. Kolejne kolczyki, tym razem takie też na wkrętce, ale takie bardziej już klasyczne, takie jakby półkreolki, czy jak to się tam nazywa, no takie bardziej klasyczne, prawda, takie tworzące kółko, no takie, a takie kolczyki jakby na co dzień. To była 13, 14. 14 tu. I tu mamy zawieszkę w kształcie gwiazdki. To już mieliśmy tutaj kolczyki, czyli będziemy mieć tutaj taki oto komplet. O, ta gwiazdka. Czyli też taki akcent świąteczny. Zawieszka kolejna. 14, 15 teraz. Szukamy 15 tu. Coś większego, większe okienko. I tutaj mamy taką podwójną parę kolczyków, bo mamy gwiazdeczki i takie kropeczki z pojedynczą cyrkonią. Czyli takie na przykład jak ktoś ma 2 razy ucho przebite, to od razu może sobie takie kompleciki założyć. 16. Tutaj taka mała. No.
otworzę, czy nie otworzę. No i coś tutaj jest. Pozwólcie, że za kadrem to muszę rozpieczętować, bo to jest taką folijką pokryte i zobaczymy zaraz, czy to jest łańcuszek, czy to jest bransoletka. Zaraz Wam to wszystko tutaj pokażę. No i z tego nam się tutaj wyjawia raczej łańcuszek, Ale taki, zobaczcie, to jest taki jakby czokerek trochę. Patrzcie. O, zobaczcie. Tutaj ma takie 3 zawieszki już gotowe, ale niewątpliwie jest to łańcuszek. I tu zapięcie na karabinczyk z przedłużaczem, z taką kuleczką. No taki ładny, bardzo delikatny, ale trzeba przyznać, że ładny. Mi się podoba. To była 16, 17. 17. Gdzież tu ona jest? Trzymam ją pod ręką i nie widzę. Ale tak czasem właśnie jest. I tu mamy też w 17 podwójną parę pierścionków. Jeden taki o dziwny, a drugi taki z perełką, czyli też może być tam do tego zestawu właśnie z perełkami. O, jeszcze tutaj zobaczymy te perełki. Czyli tutaj mamy taki pierścionek, a tutaj są perełki. Perełki są ciuteńkę większe, te kolczyki, ale no, jakoś tam sparować można. Czyli dobrze. Kolejne pierścionki. To była 17, 18. Szukamy 18, której tu nie widzę. Czemu jej nie widzę? To wszystko się właśnie tak przedłuża, że człowiek tego nie widzi. No. I gdzie? Tu jest 18. To co, ona była otwarta? O ludzie, patrzcie. To co ja to otworzyłam? To czegoś nie otworzyłam. Dobra, to w takim razie 19. Przepraszam Was. Zaraz tu otworzymy cały ten kalendarz. Sprawdzimy jeszcze. Dobra, 19 serduszko. Zawieszka. Proste, bez cyrkonii, bardzo ładne serduszko. Dziewiętnastka. A teraz 20. Tutaj. Tutaj coś jest troszeczkę. Przesunięte lekko. Dobrze, poradziliśmy sobie. I mamy tutaj kolejny pierścionek. Zaraz Wam go pokażę w pełnej krasie, czyli na palcu. Oto jest ten właśnie pierścionek tutaj z taką pojedynczą cyrkonią. Czyli pierścionek. I to była... Jejku, nie wiem co to było. 20, nie? Dobra, 21. 21 tu. I w 21 mamy też takie, już takie koła się nam powtórzyły tam, tylko te mają zawieszkę, zaraz Wam pokażę. O, tutaj coś takiego było, widzicie?
A te są może troszeczkę większe, chociaż nie, takie same, tylko z zawieszką ze sztuczną perełką. A, mogli coś inaczej wymyślić nieco. 22. Tutaj. I zaraz zobaczę, co to jest, bo tu jest, czy to jest bransoletka, czy to jest łańcuszek. Łańcuszki mamy jak do tej pory chyba 2. Mamy taki gładki całkiem i mamy łańcuszek z tymi, taki czokerek trochę. A tutaj co tym razem? I coś mi się wydaje, że też będzie łańcuszek. O, zobaczcie, tylko ten ma tutaj takie kulki. Czyli widzicie, ten już ma takie 4 kulki, 5, przepraszam. O, i też taki trochę czokerek wyszedł. No, takie coś. Podobny do tamtego w sumie. To było 22, 23 tutaj. I w 23 mamy takie większe trochę koła, też zapinane tutaj na wkrętkę tak zwaną, na sztyft, ale bardzo ładne i te mi się chyba najbardziej podobają i są największymi kolczykami, jakie do tej pory były w tym kalendarzu i zostały wyciągnięte, bardzo ładne. No i 24 tutaj, czyli ostatnie okienko. No i tutaj coś fajnego wychodzi. Taka gruba żmijka, coś takiego, ale też nie wiem, co to jest, więc muszę oczywiście Wam rozpakować. Poza kadrem to robię, bo tak inaczej to bym tu nie dała rady. Przepraszam, że się w tym momencie trochę możecie nudzić, ale wiecie, nie ma innego wyjścia. Już, blisko, coraz bliżej. I mamy już, zaraz Wam pokażę. Mamy coś takiego, co powiedziałabym, że to jest czoker. Czoker, ale na bardzo drobną szyję. Na bardzo drobną szyję. Tak, cały ten kalendarz jest w takim rozmiarze, powiedziałabym raczej SK i tak by to wychodziło. Czyli czokerek. Ale przepiękny, bo to takie są tutaj, widzicie, cyrkonie. O, cały jest w takich cyrkoniach. I teraz jeszcze pozwólcie, ja szybciutko tutaj sprawdzę, co ja tutaj ominęłam. Bo coś musiałam ominąć, bo nie ten numer wyciągnęłam. Szybciutko sprawdzam, czy wszystkie okienka Wam pokazałam. I zaraz jak znajdziemy to, co Wam nie pokazałam, to zaraz Wam to wszystko wyciągnę. To, co miało być, a nie pokazane zostało. Tu jeszcze sprawdzam. No i tak. I 13 ominęłam, proszę. Zobaczcie. 13 ominęłam. Także już Wam pokazuję. Będą to kolczyki, jak zdążyliście już tam z grubsza podglądnąć. Dobra, mamy już opróżniony ten kalendarz. I takie są. Takie były te, które zapomniałam pokazać. Też kolczyki na wkrętkę, takie kółeczka. Drobne, małe, klasyczne.
Także w taki sposób oto przedstawia się zawartość tego kalendarza. Można tu zobaczyć takie łupy wyciągnięte. Myślę, że właśnie bardzo ładne jest to wzornictwo, ale wiecie, ta biżuteria, no ona raczej długo nie posłuży, bo dosyć szybko czarnieje, ale to jest też zaleta, że jest tania i można sobie ją po prostu co rok wymienić, kupując takie kalendarze. Ale to już oczywiście jak Wy do tego podchodzicie i co kto lubi. Bye!